Yub ango mukene ma in ineno in itye kwede me weko lakodi tim eni? Atye bene ki pego ki dyeli ni ogang. Tam mo eni atye ka waco ni ka acata but ki moni bene ka nongo dong iwilo ni wek onya ka dok icato wek dok iyelle inong bene ayela. Pien odyel Ento ca gitye nywal kece pud iwilo ma gi dako ni iye tye opego aye pud oile tye lakite moni oywane aywaya opego munu me odyel ma dako ma mega ni en iye tye kite kiniang kwede pien acwalo tye i caro gang ma managi. Now eni dong dong acito bene pe bor tutwal ki agikkine ineno ok i kit ma mege In itye dano ma cate itye i dictrik cwiny ca me miti gwoko nyo me bedo ki nyako ma megi nyo gwok nino mo dako cwinyi eno ni in inongo tye? Cwiny eno ni tye but anongo ni pud pe aromo karena pe romo. Pien condition ka ma atye iye kit acana kwede calo te nini man en aye dong jami ma dong anongo cwero cwinya loyo puko ca apar apar nyo aa ca apar dugo mogo wa ca adek angwen me dyewor ca apar en bene aa ma romo en bene tye ka racing kwone mito ci yeny gin enoni wang onongo wek ocat olo te wek wacam ki gin mo Weko ca kene kene inen en ocito i dog ticce pi par yelo pien angeyo ni delito moni ma atye kwede i koma ni dugo nongo me ada ayubo jami weng tye ready. Ma en kit iwaco ni pe ngeyo gin mo keken ma in itimo. Pe ngeyo. Pe ngeyo pudi. Ok. Temme ka ongeyo obiloko iye ningo? An ka ongeyo gin ame abiwaco acel keken, awaco eni dok ber loyo kwo. Pien eni ayelle ayela ma Lubanga bene ngeyo ni ayelle wek anong. Loyo ma dok acako kwalo pa ngat moni kigoya kiwana ni ret ma dok ka kiwana still need money. Yeah. Ok. Now, angeyo ni ini mere romo bedo te tek lapenya ento ka onongo gwok iromo gamo kit yo ma iromo gamone kwede. Apokapoka i kin cwiny moni ca ma nongo in ibuto pi miti ma nongo in imaro dok ki ngat moni ki dong apokapoka en man ma in ibuto pi tic me cente apokapoka-ni tye nining? Buto me miti eni-ni ka itye ka buto ki ngat moni gin ingeyo ni calo ka partner nyo girlfriend ma megi lwongo bino gang ma megi ko bedo ka omyero bene kong onamo ka opye ka buto ki cako romance eni lokke romance ki ngo ki pe iye bino serving in in omyero i serving an idwoka pa luca bene pe iye ki ma imiya wek amiyi Purely business. Lokke kom mar ngo ngo peke iye. Okay. Alright. Ki dong ka dong wek apeny ticca ka ma eni angeyo ni nongo iromo yokke ki jami madwong ma i kine romo bedo two bene bedo tye. Gwoko nyo nino mo bene itamo ni kong dong kit ma in ibedo ka wot wot i kin piny-nyi. Pien pe atiyo gudo keken, cawa mukene bene acito wa tung lego. Lego mogo acito abedo one month mukene abedo two week depending on kit ma pinye tye kunu pien cawa mukene nongo kany pinye ngo otwo. Ci itamo ni ka ikwany kare ka icito i ot yat bene wek iniang kong kit ma yoto kom ma megi tye kwede. Yot kom ma mega abirara nongo tye maleng ma arara nongo tye maleng ci Martha otemo advising an lok kom preps ci ocako enrolling an i preps wa i kompiuta tye ma amwonyo preps pien preps eni imwonyo when you are at the risk ma inongo ni pud you are still at the risk moni cani en aye imwonyo ki preps en oweko pud at least atye matek. Jo ma gibino gwok boti i lok me wil gwoki nongo i kit miti ma megi pol kare bedo jami ka kwene i lok me roc roc bol kece giwacci kop. Mukene bene tye ma gilworo pi kwogi mukene dok tye bene pe gigeno wan eni ki wa i wan eni dok watye ki ngo. ma tye ki two. Pien pol kare kom dano, dano moko ni ngat acatta ni dong tye ki ngo? Tye ki two. Jo okene moko ni ngat acatta dong tye ka poko two. But kit mukene gire bino with aim ca ni an mostly pe amaro ye. Pe amaro, though I'm on preps pe amaro ye. Okay. So itibbe ki policy ma megi ma ka giwa i kok ka kenyo pe cito. It's like calo ke wai wacit gangi kini bene pe aye at least we get a lodge watyeke kenyo otumo and lodge bene should be somewhere ma nongo tye safe ma ngato pe romo nena ni atye ka cito ka donyo ka timo gin atim ma ka meno i lodge pien mogo nongo size pa ngat atye ka wot kwede ni pe pore ka ngat mogo oneno. Ok. Tam ma mege pien angeyo ni koni gwok lutino awobe ma nongo gwok kwo bene tye ka diyogi i komgi gwok bene gin giwaco oo kara ka gini timme ci gwok bene an acit ka atem gini ba. Tammi bot jo ma pud peya gwok gitye i kodi yub pa kama eni tammi tye ni ngo lok ango ma iromo wacone botgi? Tamme ma aromo wacone tye acel keken aye ni ka ngat ma pud pe i system eni-ni pe odony pe otim pien pe yot to make it worse tye risking kwo ma megi kinen ca ma aa kwede gang aa wa ca abicel abiro an awoto awota inongo ni kwoni tye at risk ma iromo rwate ki lapiny mo romo donyo i komi nyo ngat mo romo ngoli atura timo gin mo keken ma mito i komi ci nekio tye under risk ka pud itye ki ka mo ma iromo cung iye cung kenyo. Doki pud tye ka pushing in ki kwo pe a cung ka tyen eno ni until wang inongo gin mo ma konyo but this life of ours ngat bene pe ogomo wa me bino iye pien pe yot leb keken ma iwinyo woko bot dano pat ata ci mutok mukene bene tye ma nongo pol ata an nongo jami eni tye jami ma ajalo pien anongo ni gin eni ma atye timone ni pe atye timone pi mitina ni pi miti cene but atye timone me to solve that little peko ma atye kwede. Kit owinyo kwede ni awaco ni atye ki plan i kom cente moni ni to start my own business pien angeyo ni business ma mega eni ka acato pe abinongo car moni car me cito i town kadi bed ni cwiny moni obicwala pe abinongo car moni pien mogo nongo alonge i caro ki weko ni adwogo ma nongo aolo so ka ngat ma pud pe in the system pe otem atema. At least ka pud komi tye mayot mere tek ma iromo tiyone ma ingeyo ni pud itiyo twere ci itiyo atiya. Wan gore dong oweko aneno watye kany-ni ka nongo pe pi goro kono bene wape kany. Ma ageno ni obiyubbe bene ka ceng ma Lubanga okonya bene ci obineno ni adwogo kany ka moko caden mapatte. Kakare, an nenona tye ni dong en mukelo in ma tin dong in itye atye ka tito lok i kamera ki dano-ni. Nongo dong in kikomi ni dong bene imoko tammi dok bene iyubbe ni myero ia iwek lakodi timme eni. Ci dong inyo pol kare wek dong ka ati ki leb me leb pa Lubanga wacca man en ma nongo dong in ikato woko ka moko caden-ni nongo in itye ka mito nyuto nongo in itye ka mito moko caden. pi jami ma nongo otimme maber i kwoni. Ma nongo kit ma kiwaco kwede lutic pa Lubanga waco ni ka in imoko caden i ot lega nyo gwok jami ma Lubanga otimo boti maber nongo kelo twon peko mo i kacol piny kwija. Pien inongo ka in itye ka nyuto jami mabeco ma tye ka timme i kwoni, an iwaco atyer ki yung kuca ka ma nongo cwiny macol tye iye pe giwinyo maber tutwal. Ci ka dong in ikato ma kit ma eni tyen lokke ni nongo in ikomi bene dong itye ka mito donyo ka ma nongo dero tye iye miti ia ki i col piny ca-ni. Man enoni gin ma an amito an apwoyi iye matek tutwal pien ni lok ma in iloko tam ma in imiyo bot lutino ma megwa ma gitino ma gwok koni tamgi gwok bene tye cocok ka kenyo gibineno kit yo me a ki iye ya dong ka waloro i bik ma megi kono itamo ni en co ma gitye Kicatogi, gwok gitye madwong bene kece ginok kadi pol. Ki tye ento cik pe ye ni ki expose nyo. Of course, of course. An bene cik omiyo inen anen it took time in me ye open piny me lok botwa kakany. So ineno ni gidwong kece gwoko nyo ginok? Ma an angeyo ki dwong gire some like cok ma romo apar ma angeyo. Lutuwa, gwoko nyo itye ki tam ma megi ma in itye kwede botwa kakany nyo gwok tye lapeny mukene ma gwok pe wapenyo ma in nongo itamo ni myero wapeny ki nino matin-ni. Comment section tye lakenyo. In iromo konyowa ci ipenyo peny madwong ma nongo lukke ki ngo ma in itamo, ngo ma in itye ka nene. An ka calo an ladit Ben ni kit ma ineno kwede omiyo an aniang peko pe atye ka judging en pi gwok gin ma en tye ka timone. Atamo ni bene comments ma gwok koni in ibikati kwede tim ber wek gin mo ma gwok kati calo ki judgment marac tutwal obed pe iye. Bed ki woro, waniang gin ango ango ma nongo weko ngat acel acel donyo i kodi jami ma ka meno. Iwinyo kit ma en otito kwede peko ma en tye ka wot ki iye tye madwong. I kit me yoto kom ma mege bene pe tye maber tutwal. Ma koni gwok bene ka ce inen laleng cwiny mo tye ka kenyo romo kong bene konyo en i kit yo me kor en-ni wek ka ce inen gin mo ma gwok timme iye tye wek en ka ce kiromo fixing en dok calo dano adan-ni eni ocak timo gin mapat ki gin ma en tye ka timone i dye street calo kombeddi eni lok me cato-ni. Dong waloko lok madwong dong in ki nino matin-ni an atamo ni wao i agikki.